Dydd Gŵyl Dewi Hapus iawn i chi gyd gan staff Mentoriaeth Ffwynter Wrecsam. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus! Frohe Sankt Davidstag. Dydd Gŵyl Dewi Hapus i chi gyd. How do you say Happy St David's Day in Welsh? That would be Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus gan bawb yng Nghaleg Cambria. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Nes mae weld yn Spynder gyda vida. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Happy St David's Day. Veel plezier op St David's Dag. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Saint Hapus. gan pawb yn farwen. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Happy St David's Day. Feswego dynia siantay gyda vida. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Kutoka Tanzania, napenda kuambia heri ya siku ya Mtakatifu David. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus i chi gyd gan pawb yma yng Ngholeg Llysfasi. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus i chi gyd gan Dewi, gyda i, swyddog ti a fi, a pawb yn mudiad meithrin. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Hoffwn i estyn Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus i chi gyd. Happy St David's Day. Diwrnod Dewi Sant Hapus. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus o Lyfrgell, Wrecsam. Happy St David's Day from Wrecsam Library. Happy St David's Day, Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St David's Day from Wrecsam Libraries. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Świętego Davida. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus, dwi'n gobeithio ti'n cael diwrnod da. Happy St David's Day, hope you have a great day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus gan y Llys Ganhadon Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Happy St David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Happy David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St David's Day, everybody. Helo, Elin dwi a fi ydi swyddog Cymraeg i blant Wrecsam. Neges bach i ddymuno Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus i chi gyd. I'm Elin and I'm the Cymraeg for Kids officer in Wrecsam. Just a quick message to wish you all a happy St David's Day. Mwynhewch o pethau bychain.